يعني بقى مدريني جاي، ما انا زي اللعباب انزل جا يا بيتزا يا ولجا تشوكويتا بومبو خلصني ودم انا وانا سين اي تي ودم يلا زي اللعباب ارتش اكساني جا ان بابا اوليك اشتبه بالزا يو دم تيب ينسي تيب اقول ودي صبي بس ما دينس ده زي اللعباب ega ei soovitagi kuulata alati teisi , et proovige ise enda kava nii-öelda paika saada , mis sulle sobib , mis sulle ei sobi , et see ei ole nii , et keegi ütleb , et kavas peab olema siis 4-5 trenni päeva ja kõik pead 2 korda läbi tegema , et päris nii ei käi . tuleb natuke enda keha kuulata ja vaadata , mis su eesmärgid on ja plaanid on ja siis nii ta paika läheb . mõtlesin vahepeal , mul ei olnud üldse jõusaalis mingeid raskustega , mingeid erilisi eesmärke , tegin oma trenni ja natuke tuli midagi juurde , vahepeal tundi jälle juurde ja ma mõtlesin , et tead , SPD on ikka vaja kuidagi korda saada , et tahaksin jõutõmbeski ikka mingi numbri ükskord ära tõmmata , et 300 oleks täitsa ilus number ju . hetkel tuleb 250 on maks . aga noh , ükskord tuleb 300 ära ka . panin 200 peale  siis ma veel vöödi panen , siis jääb hiljemaks ka midagi veel lisada . vaatame , kuidas see liigub siis . ma ei tea , noh . täna on parem tunne kui eelmine nädal . vaatame , mis täna siis tuleb . Nonii , panin 250 enda rekordi peale . mis siin ikka , see tuleb ära tõmmata , et muidu ei saa ju edasi minna raskusega  tean , see on kerge , see on kerge . kurat , läbi selja ma ütlen . teine selja ärritus . ma arvan , et on siin ka suht raske . ikka on põhja ära , et siin paar teenust  paar seeriat soojendust selle 100 kiloga . ja siis teeme põhjas . pausid tõin ka suht lühikesed . ma ei tea , praegu tuligi maksimum 30 sekundit , 40 sekundit . tunnen jah , siis on järjest  teen pärast need seeriad , siis võib-olla natuke pikem puhkus . ei tunne veel vajadust otseselt . moment oli olemas . siin on see T-Row masin täiega meeldib . päris hea . saab teha muidugi kaabli ka sarnast liigutust , aga mida kuidagi siin tunnetus on hoopis teine . väsimus sees tund ja täis varsti . aga noh , ma arvan , mul on veel vaja teha üks järgmine kindlalt seljale veel peale seda ja siis piitsa jõlgu ka veel . pikal vist täna . tuleb hästi tempot tõsta . teen vahepeal õlgu , et vaatame seda seljaharjutuse pärast lõpupoole mingi mõni vaba , mida teha tahaks . ei olnud ühtegi seljapinki sellist vaba , mida teha tahaks  selle õla lendab seal peal ära . nüüd läheb see varsti kinni ära , et siis seda ka tehakse veel ootama . siin mulle meeldib teha , et ma ei hoia käsi siin . see on jäätsik välja . teen põhjas kuna nagu antud käes . sama liigutus
küll aga mul väike probleem on juba mingi mõned nädalad, 2-3 nädalad. Olga väga raskusega ja ei treeni, et teengi siukse siinga 35, rohkem täna ei paneks, et see pumpan. Natuke raskema raskuse panen, siis hakkab jälle tundama, et päris nii ka ei taha, et üldse ei tee vaja. Mida kõike, et natuke enegi võid toonust. Või jah, põgem sellised surumisi ei tee eriti praegu, et roegi lennab seda. Ma siin teen siin Smithil viimase selja järjus ära, et ei viitsi vaadata ja masin. Siin kütangi, ma olen 4 seedet. Viimane üle harjutus, teine harjutus. Teis juba kombo harjutus, et alustan ette. Niimoodi siin 10 umbes. Raskus on siin sussi pärjal. Pigem selline pumpab. Aga noh, see on väga raske kaua ei tee ka. Ei näe, tunde järgi see 10 või 12. Hetkel nagu väga kordus ei loevad, sest suur selk on selline. Külja peale lendamine. Proovin elumus 10 teha. Ja nüüd ette jälle sirgelt. Niimoodi teen. 3 seeriat, see on 1 seeria. Teen täna piitsale ainult ühe harjutuse, aga siin ma teen ajalt 6 seeriat. Taaks teha vain 40 peale, 6 seeriat teen kõik seeriat. Nii palju kordusi tuleb. Kontrollin alla ja natuke, et ei ole see liik viidesti alla. Siis see jääb veede, ongi tõin läbi. Siin ma olin samamoodi suhtud väikste pausi tegelikult. Praegu oli jälle mingi 30 sekti üli jäänud olla. Väike paus on iga siis kordus peal tule ka, et ära ei jõua väga puhata. Täna tahangi teha niimoodi. No nii, selja tõrin tehtud, vaatame mis pumpeil tulin.